Tara sila dito. Dito lang. Saan? Tara. Kanina lang siya basta. Ah. Sakay na lang. Uban na lang sakay. Aso nga. Pa-terminal lang ka. Gmall. Oh, Jemol. Magyan mang Jemol man siguro dere. Doon naman noon. Ha? Pero okay ra? Sige, sabay na lang. Inaog ra ka dito. Asa na ba ang Jemol? Ah. Sige. Sakay lang. Doon na lang ka. Doon naman ko muna. Okay ra kanard, ganihara de kanard. Layo bang Jemol de Renard? Or na isakyan, na masakyan pa. Sa Jemol ano man naog si kuan. Yung makitag ikulan. Makaginig ikulan. Kaya mo sakay dito, manaog sila sila kuan boy. Sila Jubin boy.